may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyati ko nam, Lenny, bakit? Agbakasyon ni nanang mo dito lugar tayo? Juan Carlos Lakay, isu ti imbaga na itay imawag. Kailiw na kano ti apo ko na. Ay nawaw. Oh, ada ka di parikot Lakay? Kung may kanumot agbakasyon ni nanang, tawan ti kadwa na ijabalay, bakit? Di damag ngarod kaya ti mapan iti ayan damanang. Awan parikot iti dayta Lakay. Adamot bakan ti akwarto pagturugan da. Tapno makapagbanding met adag iti agabalayan. Nabayag met na panawan sipod na udi ang nagkita da. Nga malagip mo ka diti saan daan nagkinaawatan iti, bakit? Manumat atawanan tinapalabas. Napakawandamat siguro ti tunggal may sa Lakay. Ay, kaano kay ngagbiyahe ni nanang mo? Inton lunis to ka no? Sige, ibagak ka ni nanang tainton lunis tumat ngagbiyahe. Tapno maminsan laang ngagpasentro ka. Anyati ko na ni nanang. Adda ka di iti paradaan, Lenny, bakit? Asidag ka numatan Lakay. Agrubata nga roden. Gumatang kanto inti masida Anya si dati kahit mo, bakit? Karnilatan. Netalaan? Wan, nayunam tadadanan ang akadwa tayo. Numabalin, 3 kilo ababoy tigatangam. Sige. Agrubata nga roden. Na dapat ipagatang mo, itiks kalata. Ay, unay kalaki, di mo tunlay ni anak ko. Oh, apay ka din nanang. Ada ka di parikot? Apay mo't adi mo imbagbaga nga agbakasyon gayam dito'y day taabebang. Nasaya at kit di tapno makapagbanding kayo mat nga gabalayan nanang. Kasano ang ma-enjoy ko ti bakasyon ko? Nuro pa day taabebang ti makitkita. Apay, di mo kailiw ni abalayan mo nanang. Puwat, saan apulos? Ay wow. Aging gasamot ita kat nasakit tinakamukan kwa na nanang. Ay, wan! Jak malipatan tinasakit abalikas day ta akatugangam kanyak ide anak ko. Managuyaw tumag. Nabayagan day jay. Ngam di yung pa'y lagayam na lipatan? Kano agburok ti darak numakit-kitak ti panagrup-rup pa day ta tao. No amok lang agbakasyon dito'y lugar yaw, ha? Sa anak ko man nga imay. Kunamla no asino mo day ta sa lume. Kusilapan nakit din akasta. Di na mga ron pagbagay ti agkusilap ay nawaw. Anyati ko nam, nanang. Mabusurak iti day ta katugangam Carlos anak ko. Apay, adda ka diti saan nyo nagkinaawatan. Ti kuna na siguro nalipatak ti imbalikas na kanyak iday. Ay nananang, nabayagan day jay. Sa maysa, agpada kayo nga adda tinagkurangan na. Inuyaw yu ti physical nga itsura ti tunggal maysa. Uray manupay atawan ti lumabas. Jak tupulos malipatan ti kasdya nga inaramid na. Nadala ang pagluganak, agawid aklatan. Kasangsangput mo pa'y laang, nanang. Enjoy yung kit di ati bakasyon mo. Tulungan ka amang idasaritik kanin tayo, nanang. Syaklaan, Jeric anak ko. Mangirwar ka iti plato kan kutsara. Wala, nanang. Hadaman ti salutsudak, nanang. Anya day ta anak ko. Nakitak dalulay tay. Agkinkin no silap damat.
Anya? Wen, saan da pingagsalita? Abi akas dyan, nanang. Ay, kwa anak ko. Ano? Ikanak man kit diti may sa plato dita. Nakaidasara ko niti kanan tayo. Ayabam dananang tamangan tayon, Carlos Lakay. Wen, bakit? Makan tayo, nanang. Umuna kayo latan amangan, Carlos anak ko. Ah, may mayat lata. Ano, agigitan tayo ang mga nanang. Amangan numabuhi si taklang iti panagrup-ru pa day ta sa lume. Jak tuki di matil montiin na pa, Ay nawaw, ni nanang man. Na, iba't siya naklatan iti si Daag. Sa anak pa'y matki di amabisin ah. Kunak man no, nagbakasyon kayo dito, hitap no ag-enjoy, nanang. Kumaa, gam kasano ama enjoy ko ngay no adamat da ita sa lume. Ha, ni nanang man. Abalayan sa lume, kunayo mo. Ah, Kadagiti amin nga abalayan ko, isulaang ti kasta. Jak mawatan ti ugali na. Nay dom-dom mamay. Dananang ngay, Carlos Lakay. iba't yan tayo kano iday ti kanandalay ni bakit? Pagpadadaan na pride. Kontrolam ta boses mo, Lakay. Amangan numangagmanan ni Jerry katagsaludsod kanyak. Narigat ti agpanunot iti rason. Diyak amo katagitang agabalayan, bakit? Kasano nga rodan day talakay. Agbakasyon da kasta. Agkukulong dalatan iti silid da. Mabusuro ka no ni nanang ko, kinanang mo. Kasta mat ti kuna ni nanang kanyak lakay. Kagura namat ni nanang mo. Bakit? Anya nga taaya ti aramidon. Tapno agsubli ti nasaya at alinangan dagiti agabalayan. Sakit ti ulo mo ti ipapaida ka tata. Gumatangak man iti asukar, Mari Mona. Day talaang, mare. Un Mare. Ay, mare Lenny, adaman ti saludsudakan ka. Anya day ta, Mare. Nagbakasyon gayam dagiti agabalayan di tabalay yung mare. Kaano pa'y? Idi pa'y Lunes asimbangpat da, Mare. Parikot mi nga rod kan lakay ko. Ay, nawaw. Apay mo at mare. Katwan taaging ga ita kat kagura da titunggal maysa. Di da pa'y nakapag-move on iti panagapa da idi kalay sami ka ni Carlos. Ay, nawaw. Nabayag mo tanday chay mare. Mano atawanan tinapalabas. Day nga rod kat, Mare. Mano atawanan tinapalabas. Ngam aging ga itagayam kat di da pa'y nalipatan. Dahil tatirigat na mare. Mala, urayam tigat-gatang mare ta isupot ko labiit. Asino tinagluto iti sinigang Carlos anak ko. Ni abalayan nyo nanang. Nagbuluntaryo nga aming agluto. Isumat lagaya ma. Ay nawaw. Anyat kahit mo asawa nanang. Isumat lagaya makastoy tiraman na. Saan anaimas. Isublik lang nga tag sidaklatan iti bugko. Aday tamanin nanang. Kimaro man ang ti kinapradyo. Kat no naimas man. Day tamot laang ti sindami itay. Jak nga rod kaya tiraman na. Ano saklatan ti agsida iti bugko. Gam ti agsida ti inloto na ita sa lumay. Anya? Datangken mo to'y inapoy tayaw lay ni anak ka. Shh! Tangiwat yun, nanang. Amangan numangag ni abalayan mo. Isuman na napagapaan niyo. Puno mo. Iso tinaglutoan niya. Di na siguro binantayan. Wano kurang ting karga na danaw. Tangiwat mo kunakmat, nanang. Uray kita manak ka. Half cooked tinluto na ngayon na pa. Agin lalaing nagsasaw. Ngam kasto'y magayam tiluto na. Ay, awan, ano kasta, nanang? Talaga asaan ama urnos ti parikot iti nagbaetan niyo. Uray saanan. Awan tinasakit abakrang kaulay ni. Kita umot atin luto na ngayon na po. Natangken. Kasano akanon day tangay alaman. Agpaanawa kayo mat, anana. Ay saan? Saan nakapaabak iti day tabebang? Ha?
Inuyaw na tilutok asinigang idinapalabas nga aldaw. Iso asaan amabalain nga agul uli makaklatan. Makapaawang ganas mo tiyag kape. Ay nawaw, siya ka ditipat patamaam dita, bebang. Adda ka din ang ngagmuanagan na sa lume. Na, apay, ada ka diti daduma a tao ditoy, ajak makita, kanududu atamat lang. Amo malagayam, agsaludsod ka pailang. Amaw, si ka, bebang. Idi pa'y nga ano sakti kasta nga ugalay, ma? Ay katuray siya kmatla. Apay ti kunam ka de, kayat ka nga agbalen nga abalayan ka. Saan Apollo? Kaltoray siyakmat numabalin laang tagpili ti abalayan. Na, Anya ti mapaspasamak dito aya? ay bagbagaan day ta katugangam, Carlos anak ko. Mabalin ka de. Ano aga pa kayo ket adayo? Tapno saan amang ngagtapu ko yo? Ah. Anyat na pasamak idi awanak nanang. Day taabebang tinangirugi iti apa, Leni anak ko. Ay nawaw, kasta ti pakpakita yu iti apu ko yu. Apay asyak ti pangibagam iti kasta. Kati katugangam mo tinangirugi anak ko. Agpada kayo laang nanang. Awan nagdumaan yu. Sana, natangtangsit day taabebang ngam iti siya. Sino tinatangsit, Lula Salome? Ay, kwa, Jerik, apo. Oh, makita yu day ta nanang. Ni Lula Bebang ka diti pagsarsaritaan nyo? Ay, isaan mo, Jerik, apo? Saan, Jeric, anak ko? Kamali ti pa nakaawat mo iti imbaga ni Lolam. Saan ani Lolam bebang ti pagsarsaritaan me? Husto ni nanang mo, apo. Ti kumarik ti pagsarsaritaan, may. Ala anak ko, no awanan ti aramidam, mapan ka iti sala. Maturog kan, kat ni, anya ti orasan anak ko. Makitam day jay nanang. Saan ko maungaing gagara, anak ko? Mamin ano nga min ayan, no agpinakawan kayon nga gabalayan. Manungal daw yun ditoy. Ngam kasta pa'y lang ti ipakpakita yu iti apo ko yu. Ti kunayo pa'y agbakasyon kayo. Kasano nga'y ama-enjoy yu ti bakasyon yu no kasta. Ay, pasensya ka, Leni, anak ko. Pangaasi yu nanang. Agpaanawa kayo kumamit. Tasan kayon nga ubing. Apay ngay asyak lang ti pangibagbagam iti kasta. Baga amot day di abebang Ibagak to ka ni Carlos. Takasarita namat ni nanang na. Saan anasaya at ti kasta nga aramiden yu. Apay asan ka pailang amaturog? Ket Rabin, Leni, bakit? Kasano ko maamakaturog da tao. Kit inaldaw mo't ti panagap. Dagiti agabalayan. Uray ni nanang, narigat mo't ama kasarita, tayo pilit na mo't ti kayat na. Awan nagdumaan dalakay. Agpadadalaang amahilig ngagpinnabason. Anya nga tayo ti aramiden ta, tapno maurnos ta ida. Pinadasta mo't ida a kinasarita. Ngam awan latamat. No paawiden ta nga ida. Amangan no agbutang da bakit? Mga no panunutan da. Saan ta akayat ngagbakasyon da dito ilakay. Siyempre, itsambata no agapa da manan. Makauma ti aganawa bakit? Nasakitan ti ulok kilapayag ko. Sige, Herod. Kasta ti aramiden talakay. Good morning, Leni, anak. Ay, nawaw. Anya ter aramidam dito'y kusina, bebang. Katsi ka, anya ti aramidam dito'y kusina sa lume. Umayak lang agkape. Dakas ka day. Mabalin ka day, ano agkapkapiak, di ka makigidgidan, urayaw mamalpas da tao. Naglawa mo tilamisaan. Wan ngamjak nga rod matil monti kapek no kasta makitkitak ti rupam. Saan kon aparikot dayta? Na, talaga kalkalabanan na. Teko nam kaday kat nalipatak ti imbagam iday nga grup-rupa ak ababaw nan.
Kat oray si kamat! Anya ti imbagam kanyak! Nalaadak! Ha? Kasta gaya, ma? Ay, anay ko! Ibatam ti badaw! Tano sa ay bungot ka talaga! Ano? Lumaban ka ka makita man! Bakit? Agring ka man, bakit? Makatugturo kak pailaang lakay. Apay aya. Dananang, agbinbinog ka o da abigbigatan. Ay nawaw. Anya ti kunam? Dananang ta, dagiti agabalayan, agap apatamanan. Dahil ito parakan ka! Di ko lang siguro agpaaba ka. Ay, Uray ah. ka ladram ti kadakkel mao sa anak nga agpaabakan ka. Ay, una yan dagita. Awan lat aramidan dano di agapa. Bay aman, di mo idaanawaan para makita Uray si kamat Kasano nga rod na kinabing da dita? Ay na, babakit dan lakay. Amudan ti husto kan saan. Puunay mata no inaldaw nga aganawa ta. Ay na, talaga anatangsit day ta sa lume. Nanang, ato siguro tinaisawang mo o di na nagustuhan. Ay nawaw, iso tinangirugay. No saan na nga inggoyot ti badok, saan kami kumaan naglaban. Kitain nyo man talaga ngayon, nanang, oh. Ah, Agsarming kayo tapno makita yo. Naimbag ta saan pa ang nakariing ni Jeric. Sigurado nga adumanon ti saludsud na no nakita na kayo nga agap-apak. apay matakas tananang. Idi pa'y nga ibagbagak kada kayo, aliklikan nyo ti makiapak ni abalayan nyo. Ngamdidak mo ti pangpangag. Suring aminan ali ni anak ka, oh. No si bibiyag pa'y laang day di tatang. Sir munan na kayo manan. Kas kayo la ubing iti kastangar aramidin nyo. Naimbag paikit di ti ubing atag paanawa. Da kayo ngay. Saanan ama ulay, anak ka, oh. Ay talaga saanan ang maulit nanang. Itulod da kayon kan ni Carlos. No kasta, paawidin na kamay. Awan matlaang sir-serbiyo ang nagbakasyon ditoy. Taday taagap, pamatyar aramidan nyo. Ay talaga asaanan ang maulit, anak ko. Promise, jak pa'y kaya ti agawid, Lene. Amumot, awan ti kadwak, ijay balay. Nanang, mag-impake kayo. Anyat kayat mo asawan, Carlos. Itulod kayo ni Jacinto tagawid kayo. Awagak ni Manang, tasukunan da kayo di paradaan. Ay, jak pa'y kayat ti agawid, anak ko. Kat no day tagap apatar aramidin yung agabalayan. Ay, saanan ang maulit. Promise. Grabe kayo. Sigurado kayo kadi? Wan, no kayat mo, kasaritak na balayan sa lume. Or nusan mi ti parikot me iti nagbaitan mi nga agabalayan. Pasensya ka, naabalayan sa lume. Uray siya, kaya't kumati agkid daw iti pamakawan mo, abalayan bebang. Napakawan ka, nabalayan. Ay, siyak nga'y, napakawan na kademat. Ay uwan abalayan. Agpada tamot ang nagkamalay. Isu arumbang laeng agpinakawan ta. Ay na, agaman na klaunay abalayan. Ala, agtugaw ka, ta itimplaan ka iti kapem. Ay, ikwa. Ay saanan abalayan bebang. Nakababain mo't ka. Ay, okay laang kanya kabalayan. Peace offering kumatan ka Sikay, sika ti makambaw. Ay, siya tumot agluto iti pamigat tayo. Nukas na kumakanayon, di met kuma. Awanan ti pagsakitan ti ulo mi nga agasawa. Ay na, pasensya kayo madan Carlos. Lene, bidrut may nga gabalayan. Malangarod, aramidan nyo no, anya ti rumbang nga aramidan nyo. Inton madamdama, ag-picnic tayo ijay beach. Tapno ma-enjoy yung matibakasyon nyo Ikariyo lang nga saan kayo nga agap-apa. Ay, saanan talaga, anak ko? Mangrugi ita.
Friends kami manen ken abalayan bebang. Ay nawaw! Sursurwam ti mamakawan tapno saanen a dumakkel ti gulo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.